76 taon. Rap mambege ma hita. Syalom, horas amang, inang, nang songon i kaka guru sikola minggu nami. Selamat Hari Kemerdekaan na 76 taon ma di hita saluhutna. Mandok mauliate ma hita tu Tuhanta, pardenggan basa i. Boi hita marayahon kemerdekaan ni negaranta on, nang pe secara daring, alani angka na masa sisaonari manang Covid-19. Sai dipasupasu Tuhan ma hita jala hatop ma nama Covid-19 on salpu sian portibi on. Rap manangiangkon ma hita tu Tuhan Debatanta, asa boi hita marayahon kemerdekaan muse tu taon na ro di lapangan na balga jala angka lomba anak-anak berbagai macam. Saling ma hita manjaga kesehatanta be di masa Covid on, dengan cara sian pesan ibu manang 3M. Sada, mamake masker. Dua, manuci tangan. Tolu, manjaga jarak. I ma na boi tabahen tu dirinta manjaga Covid on. Hita anak sikola minggu HKBP Cikarang Kota, ingkon semangat do hita na laho mancapai cita-citanta. Anggiat hita asa boi semakin maju nang songon i negaranta on. Ingkon rap hita dukung dengan semangat. Majulah bangsaku, majulah negeriku, tetap bersatu. Jangan mau terprovokasi dalam hal-hal buruk. Selamat Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ke-76 taon ma di hita saluhutna. Merdeka, merdeka, merdeka. Sekali merdeka, tetap merdeka. Horas, horas, horas ma di hita saluhutna. Mauliate, syalom.